Kan ma yella wabɛaḍ cekkeɣ, kan ay d-akk-isura-agi, d arbaɛa. Awa, ad 98. A sidi, pour la première fois i kecmeɣ, mais ma sha Allah, ama d lpersonnel-ines, ama d sbiṭar, Allah ibarek, ma sha Allah, ama ixeddamen, yeɛni, lḥemdullah, aql-i je me sens très à l'aise. Allah ibarek, Allah ibarek. Daɛni bɣiɣ ad cekkreɣ mliḥ, mliḥ, ɛemmi Lḥaǧ Lewnis Ṣṣumam. Aṭas i nemẓer kini ṣṣef 4 n ṣṣbeḥ zik, imi xeddmeɣ sɛiɣ tazmert. Tura dayen akken i sin akken i lexlaṣ, leɛmer ad t-irḥem Rebbi, ṭaḥ lɛawed. Ncallah d lxir, ncallah. Ncallah. Ncallah mazal lbaraka. Mais lḥemdullah, aql-i cwiya bien. La famille-inu ur ttett aɣilif, ur ttxemmimet ara, ur ttagadet ara, lḥemdullah. Yeɛni dagi deg l'hôpital-agi deg Tezmalt, yeɛni d lḥaǧa lɛali. Mliḥ, mliḥ. Tesɛed mliḥ at Tezmalt. Au lieu ad tdéplacer s Aqbu, le transport, lmerta, adɣal, ayennat, dagi, très, très bien sur place. C'est-à-dire, yeɛni, imi tessawḍem akk ad txedmem annect-agi, yeɛni, aniwa akk i timiwin i yekkin deg leqdic-agi? Toute la partie civile tekki, la partie, toutes les associations, la présidente d'APC, s nekkni s la santé, wigi s-qqaren, wigi d-ifkan iṣurdiyen, ama des grands commerçants, ama des petits commerçants, kul yiwen yefka-d s wayen umi yezmer. Et l'APC, jemɛen-d une quantité plus d'un milliard, Allah ibarek. Donc, actuellement, wallah, ad ak-d-iniɣ, ur ttagad ara. Tant que llan iɛerḍiyen am igad-agi, wallah, ma nugad-it. Imaginez, dans 8 jours, yeldi wannect-a. D ayen yecban lekdeb. Lukan ad s-d-tiniḍ akka yiwen 8 jours, yettwaxdem wannect-a, ur tettamneḍ ara. Mais effectivement, lḥemdullah, anda llan yergazen d tlawin, ur tettagadeḍ ara. Oui, exactement, on a un hôpital du jour, c'est pour le Covid. Donc, nekkni tura dihin ukessar-inna, ssertaḥen uniquement avec les urgences médicales. Dagi ar ɣur-neɣ, c'est pour des consultations Covid. Nxeddem les consultations Covid avec la médecin spécialiste qui est chargée de suivre les malades yellan Covid. En même temps, pour l'hospitalisation Covid. Et grâce aux associations avec l'APC de Tazmalt, ils ont arrivé à nous acheter 25 les concentrateurs d'oxygène, les lits d'hospitalisation, des climatiseurs, des frigidaires, Allah ibarek, yeɛni, ur k-ǧǧin ara. Kul deg lǧiha nniḍen, on a dégagé une équipe médicale et paramédicale, de jour et de nuit, pour suivre annect-agi jusqu'au bout. D'ailleurs, nɛid am akken i d-nniɣ u mazal ad t-id-ɛawdeɣ, balak à l'échelle nationale, c'est le seul i ixedmen la séparation des malades entre Covid et urgence médicale. 98. Ṭṭbib, azul fell-ak. Azul fell-ak, lɛeslama. Yeɛni, Alors, docteur Saad Hussein, président du conseil médical, EPSP Tazmalt. Ɛeslama-nwen. Hḍeṛ-aɣ-d cwiya ɣef usewjad-agi d-teswejdem akkagi l'hôpital-agi en 8 jours. Yeɛni hḍeṛ-aɣ-d s teqbaylit ɣef annect-agi. Alors, axxam-agi, c'est grâce aux associations, grâce i lɣaci n Tezmalt, i at lxir, c'est des dons, ama d les commerçants, ama d les citoyens, ama. Alors, ils ont équipé le centre-agi dans un temps record, 8 jours, xedmen llil wenhar, xedmen les peintures, wwin-d les lits, wwin-d des extracteurs d'oxygène, et ça au profit des imuḍan, ncallah, n Tezmalt, imuḍan n Covid, pour un petit peu alléger ɣef l'hôpital n Uqbu i yeččuren tura. Alors, imuḍan i yesḥeqqen kan l'oxygène, les malades stables neɣ acu, ad ten-neǧǧ dagi, au lieu ad ten-nceggeɛ s Aqbu, ad ten-neǧǧ dagi. En même temps, on rend hommage pour le personnel médical-nneɣ, le paramédical, ama d ifremliyen-nneɣ, ama d ṭṭebbat-nneɣ, i ixeddmen llil wenhar, sans relâche, sans mépris, pour arriver à soulager les gens, les malades. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, fkan-d afud d ameqqran, ǧǧan imawlan-nsen, ǧǧan tifamilin-nsen, d ixeddamen n unhar, aɛṭan ṣṣeḥḥa i le paramédical, i ṭṭebbat-nneɣ, i les collègues, i les consoeurs, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak. Yeɛni, s lferḥ d ameqqran i tessawḍem ad tseldim un mini hôpital, neɣ ad d-tiniḍ un petit hôpital i Tezmalt, bac au moins ad temɛawanem Aqbu, mkaɛad Aqbu yeččur. Donc, txedmem lwajeb-nwen, yeɛni en une semaine, tessawḍem txedmem, teldim un hôpital pour Covid. Sɣur-k. Oui. Bon, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-terzam ar dagi ɣur-neɣ, s lferḥ ameqqran i nexdem ccɣel-agi. Ur nestehza wara seg-s, nuzzel jour et nuit. Nettazzal, ad iketter Rebbi lxir n lmumnin, ɛawnen-aɣ, ad iketter Rebbi lxir-nsen, ad sen-nerr akk tajmilt ass-a. Ndimari-tt-id deg Lḥaǧ Ṣemmam, ndimari-tt-id deg At Uqbu, At Tezmalt, At Ccerfa, les immigrés ɛawnen-aɣ bac i nessaweḍ i ccɣel-agi. Nekni ass-a nufa-d la crèche-agi avec la présidente de l'APC, tefka-yaɣ-tt-id, nufa-tt-id ur taminaji wara, tesɛa les travaux bezzaf, newwi-d l'équipe, iɛerḍiyen ɛawnen-aɣ, nexdem les bénévolats. Nekni nemɛawan akk dagi s la cellule de crise du Covid, nemɛawan ɣef ccɣel-agi. Nekni nella deg 11 yid-neɣ, ar 12 s la présidente de l'APC. Nesɛa un doyen gar-aneɣ, Monsieur Bouṭrif Ḥemmu. D amuḍin akken yefka-d afud ameqqran i ccɣel-agi, bac i nessaweḍ ar wannect-a. Neɛteb fell-as, nuzzel, bac ad d-nawi akk les lits-agi, bac ad d-nawi les concentrateurs. Lmuckil i nesɛa akk ameqqran mliḥ, mliḥ nekni dagi, nesɛa muckil deg les concentrateurs. Yefka-d Rebbi yiwen uɛerḍi, yessawel i umeddakel-is, yenna-ak ruḥ ad d-awin ayen i wen-iɛeǧben. Ass-nni n lexmis rryaḍ i ten-id-newwi, kecmen-d ɣef 12 n deg Lezzayer, newwi-ten-id. Nekni nexdem ccɣel-agi i wudem n Rebbi, i wat Tezmalt, nṭul la région, la daïra de Tazmalt, ayen i d-iduren arma d Iɣil Ɛli, ar At Mlikec, ar Iɣrem, ar Icellaḍen, d Igawawen, ṣṣḥab At Ḥemdun, ur ntettu ara, ma win nettu ad k-yesmeḥ, At Bujlil. Nekni nexdem ccɣel-agi pour la daïra Tazmalt, l'entourage akk i d-iduren i Tezmalt, ama s lǧiha tacerqit, taɣerbit, akkit. Nekni ccɣel-agi nexdem-it s wul yeṣfan, yewwi-aɣ-d d imuḍan i k-iɣaḍen, ad nesɛu imuḍan deg Tezmalt ttmettaten. D'ailleurs, la semaine passée, nekni kan dagi deg Tezmalt nesɛa xemsa neɣ setta lmeytin, ad ten-yerḥem Rebbi. Wigad i ihelken ad ten-yecfu Rebbi. Ncallah ur helken ara. Ma yewwi-d Rebbi helken, ad ilin en bonne situation, ncallah. Des bonnes mains, newwi-d un effectif de la médecine lɛali. Yella ɛemmi Ɛli diɣen yewwi-aɣ-d effectif. Ass-agi nessaweḍ nexdem axxam-agi, yeldi tiwwura-ines ass-agi, on est le 16 août. Yeldi tiwwura-ines à 8 heures du matin, malgré akken ur nfuk ara cwiya lbiṭun deg berra, ad k-semḥen ɛla kulli ḥal imuḍan-agi akk i nesɛa akkagi. aql-aɣ nettkemmil-it, ig Rebbi ar 12 n deg yiḍ, ncallah, ad ifak ass-a ccɣel, bi'idnillah, ur nesɛu ara wigad ay ihelken, ur d-keččmen ara, ur gganen ara dagi, u ad ikter Rebbi lxir-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Fell-ak. Yeɛni, ass-agi d ass yelhan mliḥ. Newweḍ, yeɛni, anida i nesɛa un hôpital deg Tezmalt amecṭuḥ, pour moi recevoir les gens de Covid, ur ttruḥun ara anda nniḍen, ur ttruḥun ara Uqbu yeččur. Ɣur-k asawaḍ. Azul fell-ak ɣur-neɣ. Bon, nekni wagi, dagi, l'initiative-agi nxeddem akkagi dagi, c'est pour accueillir les malades Covid. Bac akken ad ten-id-nekkes ɣef yimejjiyen i nesɛa akkagi. Tusma ad truḥeḍ ad tvaksiniḍ keččini am yekna, ad d-tafeḍ Covid. Alors, il vaut mieux ad ten-id-wexxreḍ syin axir. L'initiative-agi neddem-itt-id en tant qu'association, collectif d'associations, avec l'APC n At Tezmalt. Nexdem-d le centre-agi dans une durée même pas d'une semaine. Ad ncekker akk iɛerḍiyen i ɣ-iɛawnen. Ad ncekker les jeunes n Tezmalt, surtout les jeunes. Ad cekkreɣ les jeunes, xaṭer mačči d nutni ur d-yettɛuḍ ara lweqt-agi. Peinturin deg yiḍ, deg wass, en tout cas 24 sur 24. Nekkni nuzzel, newwi-d ayen iketben, nutni xedmen. Ad ten-id-ncekker, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Le centre-agi yeṣleḥ-aɣ i nekkni, bac akken ad ndicharji cwiya ɣef Uqbu-ina. Xaṭer ad truḥeḍ ad tafeḍ yeččur, mbeɛd ad tmenṭareḍ s baba-k neɣ s yemma-k kan akka. Il vaut mieux dagi zdat deg uxxam, yehlek, les concentrateurs, newwi-ten-id, newwi-d tout ce qu'il faut. Nerna-d même une radio, attan deg l'AMG, ils sont en train de l'installer tura normalement, pour 270 millions. Attan tesṭali zihna, bac akka tuɣal même la radio akk général, ad tili tella 24 sur 24. Ad nernu ad ncekker daɣen les associations i ixedmen akka did-neɣ. Puisqu'il y avait des associations, ils se sont donnés à fond did-neɣ. Ad ncekker, bien entendu, akked bla ma nsemma-d Kumugada, Ssaɛa, Tibririn. Nexdem un travail collectif. Nesɛa akk les associations, c'est vrai, nesɛa akk ismawen, mais tikkelt-agi nexdem s yiwen ufus. On n'a pas été chapeauté par quelqu'un. Nexdem, nefka-d lwajeb-nneɣ, u mazal ad d-nefk daɣen pour l'intérêt n Tezmalt. L'APC daɣen i tefka-d akk les moyens tesɛa, tefka-yaɣ-ten-id akkit. Tɛawen-aɣ mliḥ, mliḥ. Nexdem afus deg ufus, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak. Keččini membre de l'association, neɣ le président d'une association. Amek i ken-d-tusa, yeɛni, tikti txedmem annect-agi deg Tezmalt? Kɛad Tezmalt ur tesɛi ara l'hôpital, aṭas n limuḍan i tesɛam, Aqbu yeččur. Bon, azul fell-awen, salam ɛlikum. Donc, nniɣ-ak-d, tusa-yaɣ tikti, nekkni, aṭṭan-agi, d ayen yuɛren. Donc, nejmeɛ s les associations, nejmeɛ deg lbaladiya. Donc, tusa-yaɣ tikti, tefka-yaɣ-d présidente d'association, la mairie, la présidente, tefka-yaɣ-d, tenna-yaɣ-d, voilà, pourquoi pas la crèche. Nuli-d ar dagi, ar la crèche, nwala-tt, ndimari, ass-agi d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Imi nwala imuḍan-nneɣ, atni dagi, donc, nefreḥ mliḥ, mliḥ. D acu ara k-d-iniɣ, wellah ar d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas imi newweḍ. Donc, malgré mazal ur yeldi wara l'hôpital Tezmalt, donc, on arrive, nessewjed-d 26 lits-agi i yimuḍan-nneɣ, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.